Ganeomp ya, digemer tud e mod-se. Dija abaoe nebeut bloavezhioù aze e oa bet anglichenn forzh pegement e tont e Menez-Are e Menez-Are hag e Kreiz Breizh hag aze prenet tout an tiez ganto. Setu bremañ va ez eomp er-maez bremañ peogwir eo cheñchet an traoù evito met me soñj e Kreiz Breizh e mod-se e vezo diaes dezho digemer tud ouzhpenn. Hag e kêrioù bras lakaomp evel Montroulez amañ pe Brest pe Gemper, bon, aze dija ivez ez eus forzhik cheu gant karterioù tomm, c'hwi 'oar, ha setu digemer tud ouzhpenn e vije muioc'h a reuz c'hoazh, bon, e vije ket aes me soñj. Marteze e kêrioù un tammig bihanoc'h lakaomp ya, lakaomp Landerne marteze e vije tud da digemer tud. Met Landerne, c'hwi 'oar, Bep eil miz pe teir gwech ar bloaz ez eus dour e-kreiz kreiz-kêr, setu evit lod o deus treuzet ar mor, an hanter dezho chomet e foñs ar mor, bon, vije ket brav ivez digemer, digemer anezho. Kêrioù all ma dezhe Landivizio. Ya, met Landivizio, pa vez gwelet peseurt tuchoù emañ ar vro-se. Serret tout an, uni, an uzinioù, an tud dilabour dija. Serret anv zo eus un uzin all quoi, un uzin a gas sañset 'vije da gaout quoi hein, met evit louzañ an aer dija an aer gant tout ar c'hirri-nij e vremañ partout aze bon enfin. Kêrioù all lakaomp Lesneven marteze e vije plas evit tud e mod-se nemet Lesneven dija o deus tro-walc'h d'ober gant tud eus ur vro all tud eus Bro Bagan dija eus forzhig reuz gant ar re-se. Ket gwir? Ya, ya, ya. Ah, marteze ya, ah, marteze tro-dro Kastell-Paol. Ah, ya, aze ez eus tud là, paotred al legumaj. Ar re-se 'vije kontant da zegemer tud evit labourat en o farkeier evit kechamant evit nentra, me soñj, oh, ar re-se 'vije kontant. Oh, ar re-se 'vije kontant. Nemet da pezh zo, e soñjita, ba e Rosko ez eus ivez bigi evit treuziñ ar mor da vont da Vro-Saoz, setu ma deufe da vezañ n'on ket, met Santeg da vezañ giz Sangat, ah ba aze e vije un dra bennak all. Aze e vije un dra bennak all. Ya, ya. Ben, pezh zo, ni war ar maez N'omp ket gwall boazet kwa, da welet estrañjourien e tont mod-se. Ha koulskoude, e bourkoù bihan 'vije plas. Ez eus leun a diez kozh, hanter goullo ha tout, a vije mat da zegemer tud mod-se. Hag ouzhpenn presbitalioù kozh, an hanter outo zo goullo. Ben ya, nemet ni, ba e parrez Lanhouarne, ez eo bet prenet ar presbital kozh. Gant tud, soñjit 'ta, deus bro Katar. Les Qataris m'installe e Pariz, ya, ya. N'eo ket arabed er vro-se, met tud o deus labouret e bro Qatar, hein, benn ar fin dan. Mais ya, ben, en hon parrez deomp-ni, eh ben, ez eus tud, tud fazliv, hein. Ah, ya, ya, ya. Ni hon eus tud, tud du, hein, familhoù hag a zo o vevañ tost ar re all, ha mat, hein, ya, ya, tud eürus. Unan 'm eus soñj a zo ya ba an tad zo du, ar vamm hag ar vugale ivez toare. Ya ya. Hag setu hi a zo oh soñjit 'ta er gwir vretonadez, er gwir vretonez peogwir emañ o labourat ba e ti ar peizant er c'hreier moc'h. Setu c'hwezh ar vro gant e dilhad e fin an dervezh, ya ya. E oh n'ouzon ket re peseurt micher zo gantañ met Pezh zo, savet e vo gantañ un association evit mont da zañsal. Dañsal Zumba. Ah, Zumba, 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 bemnoz, kechamant, ha tout ar merc'hed da Lanvarne zo sot gant an arc'he. Oh là là, Zumba, ha ni, paotred Lanvarne, ben, deomp-ni da deurel evezh. Ya, ar merc'hed zo sot gant hennezh hag gant an dañs. Setu, evit bezañ suroc'h, ni zo komañset da lakaat ar merc'hed, da lakaat bo Un tamm lien deus ar penn betek an treid kwa evit evit bezañ trankiloc'h kwa hein. Ah c'hwi c'hoarzh non non c'hoarzhadenn eo memes 'ta n'eo ket gwir. Non ben pezh ben le voile an arc'h eo sakre gudenn kia. Ya ya ya. Mat ar muzulmaned koulskoude ben ni er vro ez eus er barrez ez eus un nebeud dezho ivez. Ya, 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 hag touesk an dud, disheñvel, disheñvel, petra, asimilet, quoi, giz ma vez lavaret. Hein. Unan zo o c'hoari foot, ah ba hennezh e vez graet zindan deuntan, hein, disheñvel. Ah ya. Unan all, soñjit 'ta, a zo troet da vont d'ar festoù-noz. Ya, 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 Farid e vez e anv. Hag e vez graet e-untan Faridondon, Faridonden, quoi. Ya, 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 ya. Ha gwashoc'h c'hoazh, ya, ya, soñjit 'ta, unan zo komañset da vont d'an overn. Ya, ya, ha da ganañ neuze 'ba an iliz kantikoù ar vro ha tout. Ba, me zo on da ganañ un tammig bihan 'giz ma ra hennezh ivez. Mouloud he da Zoue, gwir ha Doue ha gwir ha den. Mouloud he anv santel, wallah le bag akbar. Ah, setu, setu. Setu benn ar fin tout ar pezh am boa da lavaret deoc'h hiziv. Bon, un tammig bistrakoù. Hag e mesta, bon, me lavaran mesta, chañs vat d'ar re o deus kuitaet o bro hag a zo engavet amañ hag ahont memes tra e vevañ er mizer a-wechoù quoi. Allez, chañs vat deoc'h ivez ha kenavo!